dɛn we na 18A squad, di wan dɛn we de na dis wetin. Bɔt yu si, di tin dɔn kam bɔks ɔp naw, we very, very interesting, very sorry. Naw, di Team 28, SAM 28, dɛnsɛf dɔn grap. Team A, dɛn abop pan dis 2028. SAM 28, dɛn abop pan dis 2028. Naw, wetin SAM 28 dɔn du? Dɛn ɔl dɔn tim ɔp naw. Dis miks ɔp, bɔks ɔp grup, satanic grup we dɛn kam fɔm. Na dis sem Team A, na dɛn kam fɔm dis grup ya we dɛn kɔl Council of Southeast. Council of Southeast. Southeast. So dɛn want fɔ kam mek dɛn base na di Southeast, so dat wetin go apin? Dɛn go gɛt a bulk delegate vote na di Southeast, so dat dɛn go ebul spring fɔ kam na di North, bikɔs dɛn no se sɔm dɛn dɔn destroy di political career na di North. So dɛn wan wɛl insay di, ɛn dɛn nɔ go fɛt Dr. Samura Kamara na di North ɛn di Western area. So wetin dɛn wan du? Dɛn wan go tru di Southeast so dat dɛn go ebul gɛt ɔl di bulk vote, delegate na di Southeast, so dat dɛn go ebul gɛt stand ɛn kam fɛt na di North. Na in mek dɛn go fɔm da Southeast Union. A tɛl una se da union de, i denja, i bad ɔp pas ivin NRM. Yɛs. Way dɛn gɛt dis chans? Usay dɛn bin wan wɛl? Da Council of Chairmen, district chairmen, we Comrade Med K bin fɔm, wit di gud fet se yɛs, dɛn fɔ de fɛn we sɔm distrikt dɛn de mɔ lɛk to wi yon Southeast, we vulnerable, we prɔblɛm de, dɛn go de asist, dɛn go de sɛn ɛp de. Na dat na di motive we da man de plan, we dɛn bin fɔm da Council of District Chairmen. We yu si Team A, dɛn luk dis, se, kpap, na in dɛn wɛl insay. Dɛn want fɔ wɛl insay fɔ yuz dɛn, una wach nɔmɔ. Ɛni district chairman we na Team A, una wach in muvmɛnt. We Med K nɔ de pan Team A biznɛs, na grassroots dɛn de wit am. In de wit grassroots dɛn. Una wach in muvmɛnt. Da West West district chairman, una wach in muvmɛnt wit Med K. Ɛni say we Samura Kamara go, ɔ ɛni biznɛs we de fɔ dis pati we na Samura Kamara dis ɛn dat, dɛn de go de. Dɛn de champion am. Una wach nɔmɔ di district chairman dɛn, dɛn muvmɛnt. Una wach nɔmɔ ɔl di district chairman, una wach dɛn muvmɛnt nɔmɔ. Wi yon na distrikt we na di Southern Region, di onli district chairman we nɔ go tru Team A na Sheriff, na Bond. Dat de o, mi sɔmbɔdi, mi, a nɔ gɛt permanent enemy, a nɔ gɛt permanent friend. We yu du rɔng tide, a go tɔk am. Sheriff nɔ ɛva bilɔng to Team A. In fact, Team A fɛt am te fɔ lɛ i nɔ gɛt da pozishɔn de. Yɛs. Wit awa bum, Gɔd ɛp, i win da in pozishɔn. Na in mek we i wan mek, we i de mek plan de, dis ɛn dat, se, e, Sheriff. Ɛn if Hajia Isatu bi regional chairman, chairperson tide, Sheriff play a great role in that. I go all out, i kɔntrol ɔl in delegate dɛn na Bonthe fɔ Hajia Isatu. Wan nɔ kɔmɔt pan am. Na in mek we pipul dɛn go insay am fɔ put sɛnta bitwin in ɛn Hajia Isatu. A bin so fil am. A fil bad. Se if da APC kam na pawa, bɔt Hajia Isatu i de na pozishɔn. Se if Hajia Isatu nɔ tɔn rawnd ɛp ɛnibɔdi na Bonthe. Na da tɛm yu go sayn mi se, nɔ, Mohammed, bɔt yu rili, rili God-fearing. Yu na tru tru sɔmbɔdi. A swɛ to Gɔd, yu na gud mɔtalman. Bɔt if sɔmbɔdi we bin dɔn de agens dis Hajia Isatu, yu se nɔ, Sheriff, mi ɛn yu nɔ gɛt ɛni palava. Mi ɛn yu nɔ gɛt ɛni kes. A nɔ et yu, ɛn a nɔ go ɛkspɛkt se yusɛf et mi. Bɔt yu alaw pipul dɛn we insay yu fɔ pwɛl yu yu chans. A gladi we yu ɛn di mami dɔn go into gud, wetin dɛn kɔl naw? Una de wok wɛl, una de muv naw togɛda, una de du ɛvritin kɔmɔn. Dis a bin de luk fɔ. Bikɔs yu nɔ bilɔng to Team A. Aw yu go alaw Team A fɔ kam, oh my God. Naw dɛn dɔn du naw, dis Southeast Union, dɛn wan gren. SAM 28 dɔn wɛl insay dis Southeast Union. Dɛn want fɔ gen. Bɔt Southeast, we a se, SAM 28, dɛn nɔ no. Dɛn nɔ no di graphics, dɛn nɔ no di kriminal ɔf dis Team A. Yɛs. Naw dɛn dɔn go te ivin di bɔs ɔf Team A, luk am de na prizin tide. We a de tɔk am fɔ mi Gɔd, mi we a sidɔm na so, a nɔ api fɔ lɛ Bai Mahmoud i de wan. Na bikɔs na ɔdinari advantej. Na ɔdinari advantej. A se kes na witnɛs na in gɛt kes. If witnɛs dɛn dɔn kɔmɔt se dis man, i nɔ no natin bɔt dis. In fakt, wi bin want fɔ kil ɔsɛf. If wi bin sɔksid, wi fɔ dɔn kil dis man. Dɛn sɛn mi fɔ lɛ a go kil am sɛf bikɔs i drayv mi na os se i nɔ de pan da nɔnsɛns. A biliv se dat stetmɛnt dɔn du sɛf fɔ fri Bai Mahmoud. Bɔt i jɔs bikɔs i bin dɔn disayd fɔ du di rayt tin, i dɔn luk, si rizin se, "Nɔ, dis na mi pati. Lɛ a nɔ kɔntinyu wit dis nɔnsɛns." I kam to in sɛns, mek dɛn vot am tide we i de ɔnda. Da chans we Pa Minkailu Mansaray yuz fɔ go tɔk to Prince Mbindyo we na repist, i rep 9-year-old pikin, ivin in wɛf, i dɔn rep am. Da mata de bin de. Pan ɔl da bad bad kes dɛn, 9-year-old pikin we wan kil pipul in pikin, Pa Mansaray go, i go tɔk fɔ Prince Mbindyo, dɛn lɛf am. Way i nɔ go tek da chans fɔ go tɔk to Bai Mahmoud? Bɔt jɔs bikɔs dɛn fil se Bai Mahmoud bitre dɛn, na in mek dɛn lɛf am de sɔfa so. Bɔt Gɔd go jɔj. So dis na di prɔblɛm we de within di APC. Dis tim, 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 tim. Na wetin apin? Yu si Samura, usay insɛf go link? Yu no usay wi ɔl go link naw? Na in mek ɛniwan we de wach nɔmɔ, una wach ya, wi ɔl de na soshal midia. Soshal midia sɛf sɛf de sho di klia divishɔn. Wi we de na, wi na di blɔgas dɛn. Yu ɔndastand? Una wach Strategic Communication Unit. Tim A na in kɛr dɛn ɔl go so. Dɛn se lɛ dɛn kɔmɔt frɔm di Council of APC Media Bloggers bikɔs dɛn dɔn wach se di Council of APC Media Bloggers nɔ bilɔng to Tim A. Dɛn want fɔ fɛt fɔ di grasrut. Wi stand wit di grasrut. Ɛn Dr. Samura Kamara stand wit di grasrut. So ɛnibɔdi we de within di ɛgzɛkyutiv we i de wit grasrut, yu nɔ de wit Tim A, dɛn de fɛt yu. Dis na di fɛt we de agens wi o. Pipul dɛn want du ɔltin fɔ malign wi. Pipul dɛn want du ɔltin fɔ bastardize wi. Pipul dɛn want du ɔltin fɔ put wi dɔŋ. Bɔt wan tin we mi de tɛl pipul dɛn, lɛ a bring dis to pipul dɛn notis, we sɔmbɔdi se, lɛ dɛn put am na da pozishɔn. Ɛn yu gɛt fɔ tek tɛm. Ɛn tumara dis na pɔlitiks. Ɛn yu gɛt fɔ du jɔb. Lɛ mi tɛl una wan tin. Tide, lɛ a ripit am bak bikɔs a dɔn de tɔk am mɛni tɛm. Wetin a de du so, na Gɔd na in sɛn mi. Na Gɔd na in de gayd mi. Na Gɔd na in de dayrɛkt mi. Na Gɔd gɛt mi dɛstini. Lɛ nɔbɔdi nɔ skia mi wit wok. A nɔ ebul fɔ lɛ Samura gi mi jɔb. A nɔ ebul fɔ lɛ Minkailu Mansaray gi mi jɔb. A nɔ ebul fɔ lɛ Chericoco gi mi jɔb. A nɔ ebul fɔ lɛ Lansana Dumbuya gi mi jɔb. A nɔ ebul fɔ nɔbɔdi fɔ lɛ gi mi jɔb. Ivin dɔŋ to Hajia Isatu, a nɔ ebul fɔ lɛ gi mi jɔb. Yu no udat a ebul to? Gɔd Ɔlmayti Allah. Lɛ i mak fɔ mi. Lɛ i mak fɔ mi. Wetin i mak fɔ mi fɔ insay di APC, bikɔs na in dayrɛkt mi, na in put mi insay dis. So wetin if di Gɔd no se a gɛt insay di APC, lɛ Gɔd mek a gɛt am. Dat tɛl una plenli. Lɛ nɔbɔdi nɔ trɛtin mi. A bin de, dɛn se i jɔs kam. Usay i kɔmɔt? I jɔs dɔn kam. I nɔ lan. Wetin a go lan na di APC? Criminology? Us difrɛns we i de? We a dɔn kam, wetin a de du fɔ di APC? Sɔm man dɔn tek 40 ia, nɔ gɛt maynd du am. So if pipul dɛn sidɔm de wach se, lɛ mi bi distrikt PRO, na mi dɛn want fɔ distrikt, na bes ɔn wetin a de du. Yɛs. Dɛn se action, progress and commitment. Dɛn nɔ se udat fɔs kam. Dɛn se action, progress and commitment. Dis na di motto of APC. Dɛn una wan tɔn am. Dis man jɔs kam na di pati, i nɔ wan lisin, i nɔ wan lan. Yu go si chakman dɛn ɔl de kɔmɔt ɔnda bikɔs ɔpɔtyuniti dɔn mek dɛn dɔn ol pozishɔn so dɛn can't tɔk to ɛnibɔdi. Da PRO pozishɔn, we dɛn go to disciplinary committee, di PRO pozishɔn, i tayt mi fut sɛf. Yɛs. Nɔto mi una fɔ tɛl o. Fɔ se lɛ wi pul am na da pozishɔn de. Nɔto mi. Una go tɛl di grasrut ɔf Bo Distrikt se wi de pul Mohamed Moriba as PRO, wi de pul am kɔmɔt. Nɔto Mohamed Moriba o. Dat nɔ sek natin pan Mohamed Moriba. Pas una kam so di mɔto, bɔt una go gɛt am ɔt wit di mɛmbaship within di Bo Distrikt we dɛn ilɛkt di PRO. Bikɔs ɛnibɔdi we nɔ de na Tim A, una de go ahead fɔ fɛt am. So dis na di prɔblɛm. Bɔt a nɔ no aw una gɛt fɔ du naw. Yɛs. A nɔ no aw una gɛt fɔ du. Bikɔs ivin Pa Minkailu Mansaray nɔto Tim A o. Insɛf we i luk lɛft, i luk rayt, if a nɔ link to dis Tim A, a nɔ go gɛt wetin a want. So insɛf link to Tim A, dɛn i gɛt wetin i want, bɔt i gɛt in yon difrɛn muvmɛnt. I gɛt in yon difrɛn muvmɛnt. Una si di fɔni tin we de na di APC. Una nɔ go ebul. Na in mek a tɛl una se Samura, ɔntil in taya, bɔt a swɛ to mi Gɔd ɛn na mi, Samura is di flag bearer. Ivin di nɛks ilɛkshɔn sɛf, Samura na di flag bearer. Na we sɛf i de kam ol pawa. We i ol pawa gi sɔm ɔf una ɔl de rɔnawe de go fɔdɔm na grɔn fɔ beg am. So dis na mi mɛsej, mi fambul dɛn. Lɛ Gɔd blɛs wi ɔl. Lɛ Gɔd blɛs wi kɔntri. Lɛ Gɔd gayd wi, lɛ Gɔd protɛkt wi, lɛ Gɔd sɔlv dis prɔblɛm ya. Lɛ Gɔd mek, lɛ wi, Samura Kamara, by the power of God, if na Gɔd dɔn destiny se i go pul dis kɔntri ɔnda dis bondej, lɛ Gɔd Masta Allah mek am izi fɔ am. Lɛ Gɔd Masta Allah mek am izi fɔ ɔl. Mind you, tide Wednesday, according to the notice we wi si, di tol get prayz, nyu prayz de kam ɔp tide. As pipul dɛn bigin pe da tol get nyu prayz tide, yusɛf pripia fɔ bay rɛs 1,500,000 riyals. Lɔnta, dis na di mɛsej. Una fil fri ɛn shia.